Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin lungset umtah happy ending ti tau hitin, kahinkho hi nanga ahi kiti chu ana ngai u hite. Thusim ngai masang uvin hiche channel a dinga first time nahile like, subscribe nabol in lang, thusim dang dang namu theina ding notification bell jong ana on dingin kahin tem uve. Thusim chu achaichan in ngai ding kahin tem kit uve. Thusim na ngai pan tau hite. Architecture course kan chai, kipah tah in lang potdoh dia Guwahati a pat window ticket khat kakikah a, bus sunga kana tou le, akipatdoh kon chan in nungah dong hoi silsel khat kakom a hung touvin, akichai dan chu la a up to date thet vangin aumchan dan ho chu ot thet thut thim abang jengin, amaiso aumdan chu kavet le lunglhai lou, pohnatna neitah amel apun, donbut ding, donbut lou ding jong kalung adongin, ima seilouva thipbeh a aumchan chu kavet kavet le bus jong akipandoh pai tan. Akah le alhi akithih jin, thil khoh tah lungnatna tah khat vang anei ahi ti chu aumchan a konin kahedoh tan. Asat thim toh sei ding kahet lou manin ka bag a konin Coke, Pepsi kaladoh in don dia asin kahondoh le, gangtah in akilah in hailou beh in adon jai keijin, abom kiu bou chu eihin lepeh in, kei jong sei ding helouvin kadong manin, kameh tomin window a chun kalelha tan. Chomkhat kalhei u le oil pump khat a thao thun din bus ahung kikhamin, kei jong kakumlhan hichenu hin Coke adu hi bouvinte tin, Coke ni kalan kahung lut kit le, katouna window langa chun nomtah in ana kitouvin, sei ding jong aumdan chu kakimoh phat lam jengin, kadeitah seat kakilah chu eilahpeh doh ahitan, ken jong Coke chu donin tia kapeh le anom kit pon, anop lou phat in khat kadonin khat chu kakikoi tan ahi. Nidan thum ho tobang ahung lhai jouvin, ahung imu pan tan. Gari kithin dungjuiyin akah le amal lhuh jabin, akah le window glass a alu akitachin, houding jong aumdan kalungdon jeh chun kamoh vet tho jengin, chomkhat jouvin kalengkou chu ahin kikhop in nomtah in eimu tan. Kei chu eitia nungah tichung toh kitong khalou kana hi jeh in, kalengkou a nomtah a eimun, amai le kamai kisutu banga kinaicha auma, chule window a kona huiyin asam ahin mut lang thilthel in, kamai ahin jep ji chu anam khat a itia kafeel khah lou khat kafeel jengin, katahsa chunga itia kamel het khah lou beh khat, kanaonu banga nomtah a kichol chu kalung jong adongin, hinlah asomai chu phatah in kaven ahile amel hoina chun eihip in, lungset set um kasan, kalungset doh jeng tan, hijeh chun lal lheh jongleng nom asah pou le tin nomtah in kakicholsah tan ahi. Janin Jakhalabanda kahin phah uvin, bus ahung kikhamin, an neh ding chu ahitan, ken jong kathou khangin hungin, bu neh phat ahitai katile, kanung ahin jui ngal kit in hotel khat a kalut lhonin, bu kane lhonin ken jong, Boi, namin ipi ham, tia kadoh le, kangchan Boithem ahin tin, ken jong kei min Mangneo ahi tin, kadong pei kit in, ipi nati ham, ipi boina lomlom nanei khah tam, tia kadoh le eidonbut tapon, ken jong avelin kadong kit tapon. Ajeh chu kei jong mi kamtam lou, nungah langa jong lip lou tah le koima noiya kun nom lou mi khat kana hi jeh chun, kihadoh le ase langa agel bep ding ham kana ti ahin. Bu kaneh chai lhonin, bu neh man kapen, cigarette kaga chep jouvin, bus sunga kalut a, kana tou le, ahung lut pei kit ngalin, bus akipan doh kit in, jan khovah in kalengkou chu ama pillow abahsah jengin, miho vet dia chu dongma kingai tah kabah lhon vangin, Imphal chan chu kihou lou beh a hung tou khom lhon chu kahi lhon tan ahi. Architecture kana sim chu keima thanopna tah a kana sim ahin, keima mihina mong mong jong chu government service bol ding kathanom pon. Manipur a architecture le designing lampang alhahsam behseh jeh ahi, private agency khat hondoh a, Eima na kitoh ding chu ka thanopna pen ahin, carpentry, furniture work jong hi ka thanopna tah, ka hobby khat ahi jeh in. Nikhat hi bazar a carpentry thilkeu themkhat kichoh uva dia ka che le, Tuibong Mini Secretariat mai ka phah khun, ka masanga Activa lhai nungah khat chu Bolero speed hat tah a hung lei khat toh gangtah a akipel lhon le, iti kipel lhon hitam, lampi hoilou potdoh le tam jeh toh chun lamlhang langa aleng lhan, Bolero chu la akilhei pei tan, ken jong ka car ka kham a, ka dalut le vo, ka koima dang jong ana hilou, ka natou khompi nungah anu chu ana hin, ken jong na kisukha nam, na phat phat hinam, na nam tia ka doh le, ka kong le ka keng ana e ahin tin, ka vet le akeng chu akihet kot jeh ham, athi themkhat apot in, dingin tia ka kaithou got le ka dingdoh thei poi ti phat in, ka vet lele le koima la ka mu pon, hiphat chun ken jong ka pom tho in ka car sunga ka domlut in District Hospital ka lhailut pi tan. Emergency ward a wheelchair in ka tolut in first aid treatment apeuvin, akeng jong chu bandage abolpi uvin, na asah jeh chun ka khut atuhcha khe jengin, doctor pan accident case ahi jeh in ECG bol ngai inte tin abol din ka um tauvin. Hitichun lupna a kicholsah tauvin. Kei jong ka kigel le ka lung adong tan, hichenu hi koi mong mong hi a, ka u ka nao khat la ahipon, hibanga muntina ka hiti boipi jing hitam tia ka gel lai tah in, doctor pan eihin kouvin, ka galut le ima aboi, serious aumpoi. Akong jong akitah kha jeh a na asah ahin, dam pei tante tin, ken jong ahile kipa ume doctor pu tin, a bill ho chu counter a clear ka gabol le, ka sum poh jouse akichai doh tan. Potdoh dia alengkou a ka hin kai le, anu le apan athu chu ajah phat a, tijat tah a hai the thua, hai theilou hela hin dallut chu toh, hospital gate lai tah a chun ka kisuto uvin, athu umdan chu ka seipeh in ahile, anu le apa jong chu akipah mama lhon in, hinlah ka sum suhmang chu peh ding jong ageldoh tahih uvin. Ken jong ahile nangho kilhon khom tauvin, kei jong che tange tin, Boithem, ana damsel o kati le, he u, ka kipah vale. Na mobile number beh chu neipe tango atin, ken jong medical slip a ka jih chu kei number ahi tin, ka in ka hin kijot tan ahi. In ka galhun le ka nu in, iti thil kichova a chi hibanga hung gei nahim, hoiche bang ham na thil cho tin eidong in. Ken jong hoilang thil cho, ka sum poh jouse kan kiman chai doh tai kati le eidong kit in. Ken jong e, ima hilou pi, ka loi ho khat ana kitong kha hospital a ka gaboipi hi bou chu, tin ka lep doh tan. Nilhah in ka room sunga boi chenga design khat ka jih pet tah, nidan 10 vel in ka phone ahung ging in ka vet le unknown number ahin. Ken jong ka pick up in, "Hello," kati le athip chan in. Chomkhat jouvin, "He u, kei Boithem kahi, tunia hospital a chu," ahin tin. Ken jong, "O, o, Boithem, itohna bah hina, na phatdom hitam?" kati le, "Henge he u, ka phatdom in ka vah le thei tai," atin. Ken jong, "Kipa ume, na phatdom chu, kichol in, mangpha, damsel in," kati le, "He u, khongai tadi tango, ka nu le ka pan nang chu bu neh khompi din ati lhon e. Jing nilhah le lungset tah in tui hih jongle ka in uva an ne khom ute," ahin tin, ken jong, "O, kiphat lamsah a, na in u jong kihe lou a," kati le, "Ka address kan WhatsApp e ong, hung lou hithei lou," tin, kei nop le nop lou jong confirm um lou se in phone athat doh tan ahi. Ajing nilhah nidan 6 le akeh vel in a in u ka gavah lut le, nom tah le thupi tah ana hin, apa chu special contractor ahi jeh a nomsa tah in cheng ahiuvin. An ka ne khom uvin, Boithem in la ima asei pon, anu le apa toh ka kihou limlim u le, jan nidan 9 ahi phat in che tange tia ka hung pot le Boithem in ol ol in gate chan eihung thah in. Ken jong ka dai in, "Boithem, nikhat tou polanga nei treat lou le ka nom hih e, hibanga nei gimsah sah jeng," kati le, "Tah bah hi, ka hung dam theng teng le ka treat teitei ding nahi e ong," atin. "Damsel o, mangpha," tin ka hung potdoh tan. Anu le apa vang mi kithupi sah thim tah ahi chu ka kihoulim uva konin ka hedoh tan. Nilhah khat ka imut kon WhatsApp ka check le Boithem in, "He u, jing le na on ding le na sei banga mun khat a ka treat ding nahi," ti ka mun. Ken jong ipi thupi tah jong gel louvin, "Okay baby," tin kaga reply in ka imu tan. Ajing jing kah in kei jong ka call in janlhah a chu atah a sei nahim tia kadoh le, "Henge, ibola kajou kasei ding ham?" tin eihin donbut in. Ken jong ahile ana kigong in lang, na in kom u lamlen a neina nga o, kahung e tin kahetsah tan. Ka gari katol in kalhai phei le lampam a ana ding in, tahbeh in amel chu vet nom nom in, ahoi mong mong in, gari kakham le amalang seat a jong tou ding go louvin, anung lang seat joh a alut in, atou phat in kei jong ima sei tam louvin, gari katol in restaurant khat a kapui lut tan. Nehthei tampi order abol in, ken jong nehthei neh tokop in, thu ka ol doh doh le thil umdan jouse kahedoh tan. Guwahati a anu Linte vil a chomkhat hung ahin. Hiche in lam akile ni ding tah a chu adongmapa mi khat toh akijamdoh thu ajah le apohnat val a angol ana bang dan ahin. Tua hi BSc Nursing exam result anga ahi jong kahedoh tan. Nehthei kaneh chai lhon phat in kapot lhon tan, ken jong gari chu ol ol a katou tol jing le, "Hoiya iche ding ham?" tin eidong in, ken jong, "Kicha hih o, mun khat a kapui got nahi e," kati le, "Amun nasei lou le hung hih inge," ahin tin. Ken jong, "Nahung nom lou le gari kot chu nang thu ahi," tia gari chu kakham le akum kit dih hin, chuphat in gari chu katol kit tan. "Idia kum lou nahi ham?" tia ama jong velouva khohsah lou tah banga kasei le, "Katahsan jeh a kum lou kahi," tin aman jong isah lou bang tah in eihin donbut in, khoga dam a kalhai lutpi tan. Ahinkho umdan chu kipah thei lou ahi kahet jeh chun, ken jong kave lele, kava lele pin, hiti chun kakihoulimpi tan. "Boithem, veti, hiche khoga vadung jong hi Dal Lake abang jeng e na. Hiche vadung hi masanga itobang vadung ahi nahet a?" tia kadoh le, Boithem in jong, "Masanga chu vadung neocha ahi bouve," tin olchan pao nom lou bangin ahin seidoh in. Chuin ken jong kasei kit in, "Henge, masanga chu vadung neocha ana hi jongle, tun vang alet dan hi lake abang tai. Nikhat le hung pohkeh kha dem tia dipcha kahi. Dam khat pohkeh thu najah kha a?" tia kadoh le, "Kahe khapoi e, iti hijeh ong," atin. Kum 1975 kum a hiche dam pohkeh chu vannoi leiset a mi hatthina pen le agimnei pen chu ahitai. Hiche dam chu Bangkeo Dam. Hiche dam ho jong hi outlet channel phatah a kicontrol lou le, tui intensity le structure imbalance ahile pohkeh jeng thei ahi banga, mihem lungthim sung jong hi lhasetna le kipana ho control umlou a, ija pang talou achesa lhasetna jouse kholkhol jing jong lungthim pohkehna bep ahi bouve, tia kasei chun, phatah in eihin ven, ima vang asei deh pon. Ken jong, "Hung o," tin kakaisuh in, twipang song chunga katoupin, akipana thei din kadai pan tan. Chapang kichep in kakicheppi in, kakichepna lhon lah a, ama nop asah pen chu twi chunga song neo peh kithol le huiya nga mat chu ahin, ama dia chu adventure bang jeng dan ahin. Amasa nui nom lou beh nu chu ahung nui pan tan. "Boating nabol nom em?" tia kadoh le, "Ngaipoi, twi kakichai," atin. Ken jong, "Kicha hih in, kei kaum nai," tin boating kabolpi tan. Alai lang thim kagaphah lhon le, ahung kicha dot in, eikolchah kheh jingin, ken jong, "Kicha hih in boi, kakoma naum laisen," tin aban chu ol ol in kahin seijin, hiti chun aban chu ol ol in kajutpeh in, nilhah lang thim ahi phat in kahung kile lhon tan, a in mai uva kagathah in, kibangpa louvin kahung peipei tan. Janin ka mobile kavet le, "Tuni chu nom kasa val e, thank you so much for your company," tin message khat kamun. Ken jong reply kabol peijin. Hiche nia pat chun keini din WhatsApp chatting chu regular exercise ahung hidoh tan. Ahinkho jong thingna gop pulha a athah ahung dondoh kit banga hung noudoh kit tan ahi. Nilhah khat hi drawing kana bol le eihin call in, "Ipi nabol ham?" tin eihin dongin, ken jong, "Nang call ngah a um kahi," tia kadei le, anui in, "Nei daidai jing hih ti mo?" ahin ti phat in, ken jong leiset chunga kalungset pen nu lim kajih pet tah ahin, hibanga ka it kahom tho tah lim kajih a, na call in eihin suboi ahi tia anui toh kakop le, as thangset sa a kahi nom tave, koi ahi tade ong, mi vangpha chungnung hite inte na atin. Ken jong avangphat, avangset vang kahepoi, kalungset e ti vang kahe nai tia kakihou limlim lhon le, as nei daidai jing hih ti mo, thutah khat kahin sei ding ahin, no, hithei lou ding ahi tin. Heu, Saturday khu ka birthday ahin, Ngaloi waterfall a lungset tah in neipui ti mo. Kache kha naipoi ahin tin, ken jong henge Boithem akhoh poi kati tan. Saturday ni Boithem birthday ahung hitan. Peh ding dang kahet lou jeh in, ama lim kajih table a kakoi chu birthday gift a peh din kagel tan. Lekha neo khat a ama hi ahi kalungset pen nu chu tin kajih in, pack phatah in kabol in kakoi tan. Ngaloi che din bazar a nehthei tampi le don ding mineral water, cool drink kachopan. Sentimental tah music ngui jinjen kalha in, ol ol in gari tol toh cigarette chep kop in, cigarette chu phalou ahin thinglang kahung kalpan lhon tan ahile, amol alang umdan a music toh huisi vot jinjen in kamai ahin mu le, koima het louvin kalungthim sung chu ka romantic lha jengin, mol chung kahung kaldoh lhon le anop lheh jengin, huisi alha vilvil in, side views jong ahoi in, Pu Tintong statue le maicham cross lim lentah khat ana um kit le Boithem in jong nom asa lheh jengin kho ahe tapon. Tahbeh in, koi hill station minthang tahtah ho sangin amun chu nom kasa jon. Cross mun a katoupin views ahoi lheh in CCpur khopi jong vetvet atoh in. Hitia kakihoulim lhon pet chun, kei jong kache phei in car sunga kakoi gift pack chu kaga ladoh in, Boithem, hiche hi kilah in, nanga dia ka special birthday gift ahi tia kapeh le, kipah tah in akilah in, a cover chu alhap lhah pai le, lim le kathil jih chu amu phat in akin jengin, chubang thanom tah a gift kilah ham kiti chu iti hitam thipchan in akun lhan, amitlhi joh ahung potdoh tan ahile, kei jong sei ding helouvin, aumchan chu kamo vet tho tan. Phat chomkhat sepi jouvin, ima jong seilouvin eihin mo koi cha akheh a, eichop jeng le kalung mo dan don jeng ahitan. Heu, hiche lim hi tahbeh a leiset chunga nalungset pen nu lim ham, tin eihin dongin, ken jong tahbeh ahi, kajou kaseipoi katile, ahile ibola kei neipe ong, leiset a ka-it pen ahi nati hilou ham, ahin tin ken jong Boithem, ka-it jeh a kapeh nahi, kahinkho jeng jong nanga dia angaichatna aum le ka-it poi katile, aban ima seilouvin athipchat kit tan. Chuin ken jong, che phei ta hite tin akhut in kakai phei in, Ngaloi ve din kache lhon tan. Waterfall a chomkhat kaum khom lhon in, lim ima kakikap chai jou lhon phat in, kile ta hite tia kahung kipatdoh got lhon le, akengkoh toh sang thim ahi jeh in, songlheo lah a kichutpil in, aiyo, kakeng tin atou lha den tan. Ken jong akeng chu kaven, o, ima tilou pi, chen che hite katile, che dingin ahung dingdoh in, akal ase got le kache thei poi, neidop tho o ahin ti tan, ken jong tahtah ong katile, henge ahin ti tan. Dop ding chu kagel le alampi nop lou toh kangapcha hih beh in, naopu in car chan kahin polut tho tan. Car sunga first aid box kavet le pain relief khat ana um in, akeng chu kajutpeh le nasan alhi sohdoh tan. Ken jong kadai in, nei kipohsah anom jeh a nabol thu hi ve tana katile, ahung lunghang doh in, eidonbut mong mong tapon, hiphat chun ken jong lunghang hang jeng hi o. Nalunghan le nahoi cheh cheh, kavet nom cheh cheh tia kakoi a abeng kachop le, na in ahung nuidoh bem in, akeng jong pain relief jeh chun adamdoh tan, mol chung chu nom asa behseh jengin chomkhat katoupi kit in, nom nasa val in, bu khat kisah hitin, cheng ngap ta hite katile, tahbeh e, ahin tin. Ahung nui in anop lheh vangin, nilhum pai ding ahitah jeh in, inlam kahung kile lhon tan ahi. Hitia kingai tah le kilungset tah hinkho kaman lhon a, ikihou lou le bu jong ne thei lou banga kaum lhon chu anu le apan ahin hedoh lhon tan ahile, ipi ti tadem. Achanu ahin phoh pan lhon tan. Anu le apan kei chu pum vet in eivet nom lhon tapon. Ipi jeh ham jong kahe deh pon, khol jong kakhol deh pon, ajeh chu anu le apan ei chuti muda hen. Eithet lhon jong le, achanun eilungset pou le khoh kana sah lou ahin. Anu le apan kei jeh a ahouset til chan in, Boithem in kei eingai cheh cheh abang tan. Aumdan chu kavet le Boithem in eilungset eingai dan chu, iham tin kikhenna bang um tahbeh le, ama le ama kithat ngapcha hel jing ahi kit tan. Boina chu meipi banga jing ahi tan. Hiti kah lah chun Boithem jong ahung dammo tan, akivetsah le kidney damlou ana hi tan ahi. Nikhat hi kakigel gel le ipi jeh pentah hibanga eimuda uva, eideilou hel u hitam tin kalung adong thim tan. Ipi nahile kidong tem hen tia Boithem phone a kahoupi a kadoh le, Heu, phone a kasei nom poi, ikimuto nikhat le naseipeh nange tin phone athatdoh tan. Kei jong kalung atheh cheh cheh tan, kalung ol thei himhim tapon. Hijeh chun kimupi din katem tan ahile, marketing a che ding kahi, bazar a kimuto hite ati phat in, kei jong bazar kajon tan. Kihouna ding mun kitup umlou jeh chun car park dan in car sunga chun Boithem, ipi mong mong ham phone a nasei nom lou chu, tun neiseipeh tan kati le asei nom kit tapon. Ken jong hadoh a kadoh phat in, hahsa tah in ahin seidoh nana in. Heu, ima dang ahipoi, kanu le kapan nangho hi akisei sei ho ahi tia nathet lhon ahi, ahin ti le, kakindot jeng in aban seibe ding jong hethei talouvin, kakigel gel le, kahina lou beh khat eikingoh khum jeng chun na kasan kadip avot lha jeng tan. Chomkhat jouvin ken jong Boi, nanu le napa chun ahet khel ahi. Kei jong nang tobang banga mihem khat kahi bouve, kati le, Heu, kei koma ibola sei nahim? Ken tah jong katahsan pon, kalungset pen khat nahi tah jeh in. Iham tin hiche ho ana hi tahbeh ta jongle chun, nang tobang bang hijeng dia kigel lha kahitai. Ahetthem lou kanu le kapa chu ahi bouve ahin tin, sei ding helouvin lhase tah in in kahung kile tan. In kalhun in kanu koma, Henu, min eiho hi hiche ho tobang ahi tia eithet u ham, tia kadoh le, kanu in, Boi, koi neipi ham, ipi naseipeh ham? Ven, hiche ho chu legendary thusima hung kiseipeh atah ham hilou ham kihelou. Society a mihem khat kithetbolna lah a, untouchable sanga jong nasa jo kithetbolna sangpen ahin. Mihem khat kijoh thangna ahi bouve. Nanite napate ho khu amel u mi sangin ana melhoi thei uvin ahile, a-engse athangse hon hitobang ho ahi tia ana seithang ule, tahsan, hiche tobang tahsan, superstition society ihi jeh uva ahi. Kei jong lung ol thei talouvin, hiche ho chu kahilou dan chu iti proof kabol ding ham tin kakigel gel tan. Hinlah hiche ho chu proof jong aum theilou. Aumlou khat aume kiti kitahsan tobang ahi jeh in proof bol ji jong aum theipon. Nikhat nile hitobang kahilou dan hi hin hedoh nauvinte tin kakigel lha tan. Kei jong kanatohna project ho joh kaboipi tan, phat ong jong ahah lheh tan. In a jong kaum man tapon. Nilhah khat, Boithem in trade fair a che din eihin temin, kei jong nanu le napa nahouset lo bep jin, nom kasapoi, amongin kin phat jong kaneipoi, naloi ho toh nache jeng ding hitam tia kasei le, alungnop mo thim jeh chun kei jong kakigongin trade fair kakilhon khompi tan. Amun kagalhun lhon le mipum dimin adim jengin, akhut chu katuh in kavale lepi le, game ahin mu phat in athanom tan, athanopna game ho chu kakichep khompi le nom asa lheh jengin. Hitia kakoma aum le lungmong sela, chapang neocha ho banga innocent tah a hinkho aman ji chu kalungsetna tah khat ahin. Phat kinei henlang anu le apan eimuda lou hile, aphat sea umkhompi ding chu kalung ahin. Jan ahung sot thim phat in thanom lheh jongle, kanpuidoh in kahung kile lhon tan. Phat le nikho ana che chen ahile hetman lou kah in customer jong tampi kana nei tan. Kanatoh project pending jong ana tam lheh jeng ahitan. Customer satisfaction kakhohsah jeh in, ong man louvin na katongin, suhlhei toulhei katho tan. Hitia kaboi kah lah chun, kin ima kana hetdoh lou vanga, kangaitah Boithem chu adammona ana serious lheh dan ahitan. Nilhah ka imut ding kon message ka check le hospital a ka um e ti Boithem message kamun. Kalung adong lheh jeng tan. Ajing in hospital kadal lut le gelphah lou lam beh a dialysis ana kibol in, kei chun ipi serious tah a jong kana gelpeh lou vanga serious thim ahi chu kana hedoh tan, nommo kasa lheh jeng in. Hinlah ken ima kahetdoh lou vanga anu le apa chun Boithem dammo chu kei eingoh lhon a hospital kagalut jong chu pum vana eina vet nom lhon lou ahitan. Kalung na behseh in, hitobang ho chu kihi tahbeh henlang anu le apa chu kipat lih le kalung ahitan. Kei jong tousot talouvin, Boi, lunggim hih in, hung damsel in tin kahung potdoh tan. Ama jong ni thum jouvin ahung potdoh peipei tan. Hospital a konin hung pot ta jongle masanga tui le nga keini dia kimutona um theilou phat in, kaumna cheh lhon a genthei tah a hinkho kaman lai tah lhon in nikhat call ahung in kavet le, Boithem call ahi phat in gangtah a, Hello Boi, kati jing le Boithem in jong, O theu chan in heu, khatvei beh hung in lang, nei kimusah tong o, namel jong kamu nom in, phat cheh in kakoma um jing le chun bou kati e, ahin ti tan. Chuin ken jong, Boi, idia lungkham nahim, lungkham hih beh in, nahinkho lhum keiya kakoma bou na um jing ding ahi katin. Apaodoh joulou jeh chun, kalhamon in damsel in tin kakoi lhon tan. Eimu nom dan chu kagel le kapuna lheh jing in alona jeh lah kahe chom pon. Akoma um leng, damdoi tampi aneh sanga adampi ding jong kahe nai. Hinlah anu le apa jeh a genthei lou beh ding keini hibanga kagenthei lou lhon ahitan. Kalungset Boithem tahsa damdoh ding kal ngah lala kaum vangin, iti hitam damlam mano talouvin alal cheh cheh jing tan. Alona jeh lah kahe tapon, kalungthim le kahinkho pumpi in aboi tan. Ama la phat cheh in dialysis ache che jing tan, kinepna neilou bang kahidoh tan. Ama aha dammo til chan in anu le apan kei eiginmona asang cheh cheh in, iham tin thina bang tah tah bah le, min kei tha a agel tahbeh ding chu kapona lheh jeng in. Hitia lunggel genthei tah a kaum lai tah in, nikhat kaloipan Boithem kidney failure ahi dan eihin seipeh in. Donors ding la amu jou pouvin, thi ding dinmun a um ahitan, ahahsa lheh e, tia ahin sei chu, na kasah dan chu, katuh khu kikhen abangin, kamit a khu ajing den tan. Kei jong nilhah in ipi kabol ding hitam tin imu louvin kakijan gel khovah tan. Ajing jingkah in hospital jona kache phei le hospital kagalhun in, masanga eivet nom lou hel anun eihin mu phat in akapdoh jing tan ahile, thil umdan chu ahoi tapoi ti kahedoh tan. Ken jong Boithem chu kajon lhun in, Boithem, Boithem tia kakou le ahung hahdoh in, lhaset tah in eihin ven, thu la aseidoh thei pon, amin a kona mittui drop khat kangchan ahung valha in, kavet le leiset chunga kalungset pen nu chu pahcha hoitah mollha bangin alim amel jong ana danglha tan, kalai ana lheh jeng in, ken jong Boi, lunggim hih in, nadam thotho ding ahi. Kei hin laisea nathi theilou hel ding ahi tin, doctor pa toh kakimuto din kapotdoh tan ahi. Doctor pa kakihoulimpi le kidney transplant tailou option dang um tapoi, transplant ahilou le lhakhat kal jong hing jou taponte, a inkoten kidney donors amu jou lou jeh uva hitia hi um maimai ahitai tia ahin sei phat in, ken jong doctor, kidney angaicha le kei kidney aum nai, ken pe jing inge kati le doctor pan pasal kidney numei a transplant complicate ahi dan le ahahsat dan, ahi theilou dan thu aseijin, ken jong sir, ape ding kei kahin, abol ding nang nahin, kei ready sa kahitai kati phat in, ahile doctor pan jong donor dang jong um chom lou ahitah jeh in vang, vangvet tei ahi ngaitai. Ken jong kakipah e doctor, Pathen in alampi hin gong nante katipeh kit in, doctor pan ahile matching ahi, ahilou hetna dia kinom sot talouva medical test bol pai din aseitan. Medical checkup bol din kakigotan. Kidney transplant a athupi pen test ho chu blood typing, tissue typing, cross matching le antibody level test et cetera ho ahin. Test jouse kabol chai uvin doctor pan eihin kouvin, hithei nante tia eiseipeh u chu kakipah lheh jengin. Ken jong kanu kakol in, project khohtah khat kanei jeh in, lhakhat tobang in kahung phah theilou ding ahin, ana lungkham hih uvin tin kahetsah tan. Chun kei jong treatment eipan pei tauvin hospital a kaum tan. Hinla ka kidney donor kabol ding hi Boithem koma jong kaseidoh pon, anu le apa koma jong kaseidoh pon. Transplant bol ding nikho in kani lhonin eihin toldoh uvin ahile, Boithem in ahin hedoh tan. Lampi a hiti hin eihin houvin, Heu, ipi dia hitobang decision hi nalah ham? Ipi kahia kei hibanga hi neigimpi jeng hitam, tin ahin dongin. Ken jong kahinkho hi nanga ahi, haina hu kanei laisea kadalhah louhel ding nahi tia kasei chai le OT room a eitol lut pei tauvin. Hitichun operation chu akipanin, nidan ijat ham jouvin Pathen lungset jalin kidney transplant jong alolhing ahitan. Thu kahin hetdoh chun ICU ana hitan. Anu le apa hinkho jong seilou beh in akikhel del tan. Hiche nia pat chun eithetna jouse jong abeihel tan. Achapa khat bangbangin eigel lhon tan. Hospital kaum sungin jong lungset hepi tah in eibol lhonin, eijan le lhon tan. Hinlah ken kagel thupi pen chu mihem dia sacrifice kalval a chungnung jo aumlou banga, thi ding nikho ngah a um kalungset pen nu hinkho kahuhdoh chu hiche leiset a kahung penlou ahi tin kagelin, kei sangin jong amaho akipah jouvin, ni ijat ham jouvin kei chu discharge eibol tauvin, Boithem vang discharge ahi hih laijin, in kagalhun le kanun ahetdoh phatnin, Boi, ipi nagabol hitam, tin alhisoh jengin, ken jong kanu chu kalhem kalhemin, hahsa tah in kalhemdohna anin, kei jong pot talouvin damdoi kanen in muna chun, lupna a chun kakicholin, Boithem jong lhakhat jouvin discharge ahung hitan. Hitia asopi, a u, anaovin jong apeh lou ken kahinna kapeh it louhel a kapehdoh jeng chun anu le apan eihin tahsan doh tan. Ajeh chu amaho chun kei bola ana ngaito ahin, atahbeh a kei chu hitobang ho chu kahi a, adam ding kadeimong le kapeh a katomna le dam jeng ding ahin. Hinla adamna dinga katahsa tibah khat donate kabol jeng chu hitobang ho kahipoi ti chu proof apeh dan ahitan. Anu le apa jong kisih in kakoma angaidam athum lhon tan. Hitichun lha ijat ham jouvin Boithem jong ol ol in ahung kidodoh in, adam thengsel phatnin pu le pa chonna dol a, anu le apa koma jong thumlou, tulai marriage jong hilou, akijam jong hilouvin leiset a kalungset pen nu chu kakipuiyin, tahsan um upa khat kakitaosah in, itia kikhen kit talou dinga kakoma um jing din kakipuiyin kakicheng lhon tan. Hitichun thusim akichai tan ahi. Ahin ngaiho jouse chunga kipah thu kahin seije. Thusim dangdang jong nangah jing u hite.